Evet, bu kısımda şelalenin en alt kısmı. Birazdan merdivenlerden inerek orayı da size çekeceğim. Karnınız acıktığında şu gördüğünüz, karşıda görmüş olduğunuz masalarda şelale sesiyle harika bir ambiyans içerisinde yemek yiyebilirsiniz. Gerçekten burası güzel düşünülmüş ve güzel dizayn edilmiş. Evet, aşağı iniyoruz şu anda merdivenlerden. Şu an bakım yapılmakta burada. Boya, temizlik bakımı. Burası da en alttaki şelalemiz. Evet, Gizli Cennet Şelalesi'nden son basamaktaki şelale görüntülerimiz. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.